Федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хушшинчи коллектор тытӑмне улӑштарас енӗпе анлӑ строительство пырать. Мӗнпур ӗҫе тума 2 миллиард та 700 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ӗҫ калӑпӑшӗпе унӑн тапхӑрӗсем пирки Леонид Петров корреспондент пӗлет. Тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкара ҫыхӑнтаракан коллекторӑн тӑршшӗ 15 ҫухрӑм ытла. Ҫирӗмӗш ӗмӗрӗн ҫитмӗлмӗш ҫулӗсенче хута янӑскере тӑтӑшах юсама тивет. Бетонпа тимӗр конструкци вырӑнӑн-вырӑнӑн ҫӗрсе тӗпренме тытӑннӑ. Ҫакна шута илсе Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗнчен пуҫласа Ҫӗнӗ Шупашкарти шыв тасатмалли сооружени патне ҫитичченхи лаптӑка реконструкцилеме йышӑннӑ. Тӗп юсав харӑсах тӑватӑ вырӑнта пырать. Пӗрремӗшӗ Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗпе машин тӑвакансен тӑкӑрлӑкӗ хӗресленнӗ ҫӗре ҫити. Кунта тасамарлӑха йышӑнакан кивӗ камера вырӑнне ҫӗннине тӑваҫҫӗ. Иккӗмӗшӗ Питтукасси ялӗ ҫывӑхӗнче. Унта бетон ҫӑлсене полиэтилен кӑшӑлсемпе улӑштараҫҫӗ. Виҫҫӗмӗшӗ Вятка автомобиль ҫулӗ юпленнӗ вырӑнта. Строительство ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ Шупашкара та пырса тивет. Пӑрӑхсене улӑштарма пӗр миллиард тенке яхӑн уйӑрнӑ. Тепӗр тапхӑрпа вара канализаципе насос станцийӗнчи оборудование ҫӗнетӗҫ. Рабочисем умӗнче йывӑр лаптӑксем те тӗл пулаҫҫӗ. Сӑмахран, чукун ҫул ҫумӗнче ҫӗре чавма юрамасть. Кун пек чухне вӗсем пӑрӑха гидравлика усӑ курса ҫӗр айне чикеҫҫӗ. Унччен маларах Водоканал пӗрлешӳ 2013-мӗш, 16-мӗш ҫулсенче ултӑ ҫухрӑм ытла пӑрӑх улӑштарнӑ. Кӑҫал тата икӗ ҫухрӑм та 770 метр ҫӗнетмелле. Ку ӗҫ федераци укҫи-тенкине явӑҫтарнипе пулса пырать, палӑртрӗ пӗрлешӳ тӗп инженерӗ Алексей Щепелев. Ӗҫсем кал-кал пырсан таса мар шывсене юхтарса ямалли коллектора ҫитес ҫул юсаса пӗтермелле. Ҫӗнӗ хатӗрсем вырнаҫтарасси вара 2024-мӗшӗнче вӗҫленмелле. Хальхи пӑрӑхсем ҫур ӗмӗре ҫитмелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.